No, awor originana lokual ku ta e intenshon, nos a nos ta tin e e e kombersashonnan pa promé nos ta tin un otro gobièrnu. Ku e minister ei ta tin diferente kombersashonnan i diskushonnan andando. Despues a bin e e departamento di maneho di ouderenzorg, di kual e ora ei tin hopi tarea bai riba nan, ta tin rapòrtnan tambe ku a wòrdu traha riba e tema akinan. I mientras tanto bin un kambio di gobièrnu. Un kambio di gobièrnu bia nos ta bèk den e sondeo ku e e e fundashon mes te kon leu nan mes ta yegando i te kon leu tur kos ta. Anto pa e ora einan pa huntu e ora einan por bai gobièrnu bisa tende esaki ta e situashon no kambia muchu òf si el a kambia te aki pero akinan a falta anto e ora einan pa e alokashon di fondonan por tuma luga òf pa e lucha p'esei pasobra E fonan y of na nivel di politica nan ta papia hopi di surplus aki aya, riba papel e por parece asina como tal, pero ta parce cu ora bo ta trata di e ser humano, e trahador of e den e caso di nos grandinan e ta un lucha grandi. Ban pone asina kinan, si nos mester papia di e tema di subsidio, antes e subsidio, e sistema di duna subsidio de facto ta hopi mas facil y e ta cubri e e parti di trahadónan e ta ta mihó regulá na nos opinion. Aunke mester a hiba lucha aki aya pero e ta ta mihó regulá. Di otro banda manera ta bisa na 2017 tin un kambio total riba e sistema di duna supsidio, esei a wòrdu kambiá pa un output subsidie. Muy a pesar di tur e limitashonnan ku tabata wòrdu indiká e tempu ei kaba, bo no tabata haya dirigentenan ku sufisiente kapasidat pa por hiba un maneho di kontrol riba fundashonnan i pa e por manera ta bisa pa e kos kana bon. Apesar di esaki tòg a dal bai ku e sistema di output subsidie ku tur su konsekuensianan awendia. Awendia e trahadónan tin ku lucha hopi pa nan por mantené lokual ku nan tabata tin. No lubidá último tabata tin E diskushon riba indexering ku mester a lucha hopi pa e trahadónan di fundashon mantené komo tal i na mi segun mi tambe tin asta otro fundashonnan di kual nan no ta afiliá na ningun organisashon sindikal a hasi tambe ku nan no a logra haye tampoko. Pero di otro banda bo ta bin haya tambe ku i e tempu aya kaba bo ta mira ku kada biaha ku gobièrnu fundashonnan ta entregá un presupuesto, un proposicion, un concepto di locual ta nan deseonan y locual con e direccionnan ke hiba e e fundacion of e e maneho cu nan cu nan ta mira cu ta mas miho pa e servicio cu ta worde duna, cada biaha ta corta den di nan, ta corta den nan subsidio y ta duna otro caminda. Nos no sa si si ei mientras tanto ta locual cu a crea entre otro surplus, pero nos ta keda bisa e e fundacionnan y nan trahadornan, servicio, e ser hende ta esun a keda atras cu tur un supuesto maneho financiero cu ora hiba cu a bini nos papia di surplus. Correcto. Y nos ta kere cu como pais en bes di ta sinta broma cu nos tin tanto surplus poni un banda Pa otro mira, pa otro alabá nos òf pa aplouso. Pa Hulanda keda kontentu. Pa aplouso, anto e ora lo ta na su lugá. Mas bien, pa nos kumsa aloká e fondonan aki na bienestar di nos hendenan.